I am R.S. Yadav. I am a diplomat in the Indian Embassy. With due respect to all the people and ladies present in the hall, I am just going to express a view which I would like Dr. Zakir to carry with him because he has an access to the world audience. Dr. Zakir started by saying that for a dialogue amongst various civilizations or various religions, we all have to come to a common conclusion. In that, the speaker stated and justified as to how Jesus, Ram, Prophet Muhammad are all equal. Rather, he went to the extent of getting support from certain Indian scriptures and certain Christian scriptures to justify the existence or the status of Prophet Muhammad. It's all very good, but we have been listening over last 2-3 years various conferences which have taken place across the world. The starting point is not by saying that are they all God, are they all equal, or somebody is superior or somebody is inferior. I personally feel that none of us present here in the hall today have ever seen our respective gods. Neither the Muslims have seen Prophet, neither I as a Hindu have seen Ram, neither the Christians have seen Jesus. The more important factor which I'll request the speaker to catch on in any of his further talks is human being, the goodness amongst us. When the speaker stated, Hindus say everything is God, it means that there is an element of goodness amongst all of us, which, if nurtured, can make us near to God. Thanks. Thank you. Thank you. I would like to thank our brother from the Indian Embassy and thank you for his comments. And he mentioned that in most of the interfaith dialogues, he said that he agreed that I tried to prove the commonalities and trying to prove that Prophet Muhammad and Prophet Jesus are messengers. Yes, we agree. Rama maybe, may not be. You can refer to my talk on similarity of Islam and Hinduism. Maybe, maybe is not. Even if all was meant for people of that time, that's what I say. But he said that in the interfaith dialogues, we don't discuss about God. No one here has not seen Rama, Muslim has not seen Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Christian has Jesus Christ, people. But we have to talk about the qualities, the human values, the human goodness. And when he says that Hindus say everything is God, goodness is there in everything, that's what you're saying, not the scripture. Coming to your point, I do agree. We first talk about the human good qualities. No Muslim can be a good Muslim unless he's a good human being. And number one duty of a human being is he should thank his Creator Almighty God. If you cannot thank and worship your Creator Almighty God, what is the use of you helping your neighbor? Useless. You should help your neighbor. You should help the poor. I'm not against it. But if you disrespect your Creator Almighty God, you cannot thank Him. You cannot worship Him. All your other activities is useless. That's the reason. It's mentioned in the Quran, in Surah Nisa, chapter 4, verse 48. Surah Nisa, chapter 4, verse 116. If Almighty Allah subhanahu wa ta'ala wants, He may forgive any sin, but the sin of shirk, He will never forgive. For anyone who does shirk, associates partners with God, he has strayed far away. The biggest sin in Islam is shirk, associating partners with God. And similarly, that's what the Quran says in Surah Ma'idah, chapter 5, verse 72, that they are doing kufr. Those who say that Jesus Christ, peace be upon Him, son of Mary, is Allah. Waqala al-Masih, but said Christ.
Ya Bani Israel, O children of Israel, Ubudullah, worship Allah, Rabbi wa Rabbakum, who's my Lord and your Lord. Inno may shirk billah. Anyone who associates partners with Allah, faqad harram Allah al Jannah. Allah will make Jannat haram for him. Wama vahun nar, wama li zalimin min ansar. And fire shall be his dwelling place, and he shall have no help of the hereafter. So here the biggest sin in Islam is shirk. Same thing is mentioned in the Bible. What I quoted to you. Thou shalt not make any images of me. Same thing is mentioned in the Veda. So when you're talking about qualities of human beings, the best quality is quality of thanking our great Almighty God. He does not require you and me. You will ask me that why should I thank Him? People ask me, why do you say Allahu Akbar? Why you have to pray to God? I said, see, in Islam, whether we pray to God or not, it makes no difference to Allah subhanahu wa ta'ala. When I say Allahu Akbar, Allah is the greatest, He's already the greatest. By me saying Allahu Akbar, He won't become greater. Why do we say? You know why do we say? Because when I praise anyone, whenever I call anyone great, it's a human tendency, I try and follow his commandments. For example, if your mother has a heart attack, and suppose there's a layman who's a quack, he just comes and tells you that do so and so thing. Will you follow? On the other hand, you come to know of a person who's the most famous heart specialist in the world. He gives you the prescription. Will you follow him or will you follow a common man? But naturally, you will follow the prescription of the best heart specialist in the world. He's the most famous. The moment he's famous, you will follow his prescription if your mother has a heart attack. So the reason we praise Allah is not so that He becomes greater. When we praise Allah, the moment we praise Him, whatever commandments He gives in the Quran, we follow it. So first we have to identify who is our Almighty God. And then what He says we have to follow. That is the reason Muslim means a person who submits his will to Almighty God. Muslim is not by name, Zakir, Abdullah, Muhammad, Sultan. Muslim means a person who submits will to Almighty God. Now, what is good is subjective. What you call is good, I may not say it is good. Who's going to say what is good, what is bad? You're going to have a dialogue? The best person who can say what is good or what is bad for the human beings is the creator of the human beings, Almighty God. So unless you don't come to know who is the true Almighty God, what are His attributes, you should worship Him alone, and the way you should worship all your other criteria of humanity is useless. The number one criteria is thanking our Creator Almighty God. That is the best human quality. And what is good and what is bad for us differs of opinion. Even the doctors differ. The best doctor is the creator of the human being, Almighty God. He tells you alcohol is prohibited in the Veda, in the Bible, in the Quran. Don't have it. He says pork is prohibited in the Hindu scriptures, in the Bible, in the Quran. Don't have it. Gambling is prohibited. What is good, what is bad, how will you come to know? It is subjective. Therefore, there is a query that do good people go to hell? Is a question. So I ask you, what is good? Compared to what humanity thinks is good? Fine, love each other, no problem, girls and boys mixing, pornography, no problem, everything is good. So if this is what you call is good, no problem, intermingling, homosexuality, everything is good. So such good people will surely go to hell. First you have to realize by the definition what is good. So do good people go to hell? If these are the criteria for your goodness, they'll go to hell. In religion, no good person can ever go to hell. Who is a good person? Number one, the person who realizes his creator, who respects him, who worships him and follows his commandment. That's the reason in the interfaith, the most important point is to identify who is our God and to worship him and no one else, then the messengers and then the other things. Hope that answers the question, brother. जी दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने आज की वीडियो देखी है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी भी लगी होगी। जैसे कि इस बंदे का जो सवाल है वो आप लोगों ने सुना है कि जैसे कि इसने कहा है कि लोग ईसाई लोग जो है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा कहते हैं, जैसे कि हिंदू लोग राम को खुदा मानते हैं, इस तरह मुसलमान लोग पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगम्बर मानते हैं। तो जैसे कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से कहा कि इस
सारे इंसानों में जो अच्छाई है वो क्या चीज़ है। तो जिस पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने बहुत बेहतरीन जवाब दिया है कि सबसे पहले अगर ये राम में शायद कि ये कोई पैगम्बर गुजरे हो ना गुजरे है, मैं इस बात से बिल्कुल भी एग्री नहीं हूँ। वो कहते हैं कि शायद हो सकता है या शायद नहीं हो सकता है। क्या शायद हो सकता है कि उस वक़्त के लिए हो, या शायद हो भी नहीं सकता है। इस तरह डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बहुत से जो बातें हैं मैं सारी किताबों में से लेता हूँ, जो वो बातें मैं सारी किताबों में से लेता हूँ जो कि यकसा बातें होती है, यकसानियत की बातें होती है। वो अगर वेद में है, वो अगर बाइबल में है, वो अगर कुरान मजीद में है, तो हमें सबसे पहले जो है वो इंसानियत पर अमल करना चाहिए। एक अच्छा मुसलमान तब तक मुसलमान नहीं बन सकता जब तक वो एक अच्छा इंसान ना बन जाए। तो दोस्तों, अगर कोई भी बंदा अगर अच्छा मुसलमान बनना चाहता है तो इंसानियत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उसमें इंसानियत हो। तो दूसरी बात जो जैसे कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा है कि कभी अगर हम ज़िंदगी में अपनी ज़िंदगी जो गुजार रहे हैं तो अपने खुदा को हमें ढूंढना चाहिए कि सबसे पहले हमारा खुदा कौन है, कौन नहीं है। जिस कोई भी अगर हम अभी हिंदू मज़हब में अभी देखा जाए तो सबसे बड़ी जो किताब है उसमें वेद है। अभी हिंदू लोग जो कहते हैं कि सब कुछ खुदा है, तो वो कहते हैं कि जितने भी इंसान हैं ये भी एक खुदा का, लेकिन यही कहते हैं कि इंसान भी खुदा हो सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप लोग इंडिया में देख सकते हैं कितने भी लोग हैं वो उनके पंडित होते हैं, वो उनको भी खुदा कहते हैं। इस तरह बहुत ज़्यादा जो लोग होते हैं। तो सबसे पहले जो इंसान को चाहिए वो अपने खुदा के बारे में सोचना चाहिए कि हमारा जो खुदा है वो कौन है। तो अगर खुदा को वो जान ले, फिर खुदा के जो अहकामात हैं, तो फिर वो अहकामात पे अमल करेगा, तो फिर वो कहीं जाके अच्छा मुसलमान बन जाएगा। फिर अगर एक अच्छा मुसलमान बन जाएगा तो अल्लाह ताला के जितने भी तमाम अहकाम हैं उस पर अमल करेगा। अल्लाह ताला ने जिसके लिए इंसान को भेजा है उसके लिए ही जीना पड़ेगा दोस्तों, उसके लिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। माशाल्लाह डॉक्टर जाकिर नाइक ने बहुत बेहतरीन बातें की है दोस्तों कि पहले बात यह है कि जिस इंसान को भी किसी मज़हब में भी है वो उसको अपने खुदा के बारे में सही स्टडी करनी चाहिए। अगर वो अपने खुदा के बारे में स्टडी नहीं करेगा कि मेरा खुदा कौन है तो उसकी ज़िंदगी सारी फजूल है। अगर कोई इंसान ये कहता है कि एक अच्छा इंसान जो है वो जन्नत जाएगा, लेकिन अच्छे इंसान से ऐसे नहीं होता कि वो अपनी फैमिली को जो आज़ादी दे या उसके बच्चे जो होते हैं वो बाहर निकले या वो डांस करे या वो गाने गाए, तो इसको इंसानियत नहीं कहते हैं। इंसानियत वो होती है जब वो अपने खुदा को जान ले, उसके अहकामात को जान ले, उसकी इबादत करे, उसकी ताबेदारी करे, तो ये एक अच्छा इंसान है। तो जितने भी दोस्तों मज़हब है तो सबसे पहले इंसान को स्टडी करनी चाहिए कि मेरा खुदा कौन है कौन नहीं है। इसके बाद फिर जो है इंसान को ये करना चाहिए कि अब तो मैं जान गया हूँ कि मेरा खुदा कौन है और कौन नहीं है। फिर खुदा आपको मिल जाए दोस्तों, खुदा के बारे में आप स्टडी कर ले कि हमारा एक अल्लाह है, वो अल्लाह के साथ अगर हम किसी को शरीक करें तो ये गुनाह अल्लाह ताला कभी भी माफ़ नहीं कर सकता है। दोस्तों अल्लाह ताला सारे गुनाह माफ़ कर सकता है, लेकिन शिरक वाले गुनाह कभी भी अल्लाह ताला ना बर्दाश्त कर सकता है और ना माफ़ कर सकता है। तो हमने कभी भी अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं करना है। तो दोस्तों हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला की इबादत करें और अपनी ज़िंदगी उसके अहकामात पर गुजारें। तो दोस्तों मैंने खुद भी इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा है और उम्मीद करता हूँ आपने भी इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो अपनी कीमती राय हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। वस्सलाम।